Kamu tahu nggak sih, ternyata meniran di madu batuk dari lebah merah ini punya banyak manfaatnya. Salah satunya dia bisa bantu meningkatkan sistem imun tubuh untuk bantu mengusir virus dan juga bakteri penyebab batuk. Dan yang kedua, dia bisa bantu meredakan radang dan juga tenggorokan gatal karena meniran itu punya kandungan antiinflamasi yang kuat. Dan yang ketiga, meniran bisa bantu mencegah batuk berulang. Makanya, kenapa di dalam madu batuk ini punya kandungan menirannya? Karena memang manfaatnya yang banyak banget untuk bantu keluhan permasalahan batuk. Nah, buat kamu di sini yang mau cobain untuk madu batuknya, udah aku taruh di keranjang kuning ya.